Ikiganiro ingingo z'urufatiro mu kwizera ni ikiganiro gitegurwa na Antioch Foundation mu mugambi wayo wo gukomeza amashengero biciye mu gukomeza abizera no guteza imbere uburongozi bwiza Eco d'Antioch. Ico kiganiro kigizwe n'urukurikirane rw'ibiyago vyisunze Bibiliya ku bibazo bitandukanye abantu bakunda kwibaza bijanye no kwizera hamwe n'ubuzima rukristo. Bakunzi b'ikiganiro ingingo z'urufatiro mu kwizera ndabaramutse nongere ndabaha ikaze mu kiganiro kigira 18 jewe ngiye kuremesha kino kiyago nishimira Imana Oswalde. Ikiganiro ingingo z'urufatiro mu kwizera ni ikiganiro kidufasha gutahura ibijanye no kwizera rukristo hamwe n'ubuzima rukristo. Uno munsi tugiye kuvugana ku kintu c'inkoramutima gose kuvyerekeye ubuzima rukristo, aho tugiye kuvuga ingene twoteza imbere utumenyere dufasha abagize umuryango gukura mu kwizera. Hano rero sindi jenyene ndi kumwe n'abatumire tugiye kwisangira ikiyago. Nagomba kubasaba kugira ngo batwidondore mpereye hano iburyo bwanje. Kaze gose. Murakoze. Izina ryanje nitwa Hermes Pascasie, uretse ko abantu bakunda kumpamagara Hermes. Hanyuma ndi umwe mu bazeza shengero mu shengero Shama Temple Fellowship muri paroisse muri Moha. Mwakoze gose kwitaba utubire bwacu. Murakoze namwe kudutumira. Hano bibafu bwanje ndi kumwe n'undi mutumire ndamusaba yidondore abari kwadukurikirana. Kaze gose. Murakoze. Nitwa Pascasie Nicayenzi. Ndi Mukristo mwana w'Imana, hanyuma sengera muri Shama Temple nanje nkaba nubakanye n'uyu mushinga nta Hermes. Niteka kuba mwitavye ubutumire bwacu kugira ngo dusangire ikiyago kuno munsi muri umugabo n'umugore. Niziye tugiye kugira ibihe vyiza kuko ikiganiro zo kuganira uno munsi cerekeye ivyo nyene ingene twoteza imbere utumenyere twofasha abagize umuryango gukura mu kwizera. Rero turi kumwe nabubakanye tazogiraga amahirwe yo kumva vyinshi kurusha. Mukunzi nawe nagomba ndaguhe ikaze mu kiganiro cuno munsi. Igisomwa tugiye gusomera hamwe ca Bibiliya tugiye gusoma mu kete Paulo yandikiye abanyefeso igice ca 6 dusome umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa 4 niyo majambo agiye kuturongora mu kiganiro cacu cuno munsi. Dusome abanyefeso 6 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 4 havuga ngo bana mwumvire abavyeyi banyu umwami wacu kuko ivyo ari vyo bigororotse. Wubahe so na nyoko, ico nico cagezwe ca mbere kirimwo isezerano kugira ngo uronke amahoro urambire kw'isi. Namwe base ntimugashavuze abana banyu ariko mubarere mubahana mubahanura uko umwami wacu agomba. Ano majambo niyo tugiye kuganirako mu kiganiro giheruka. Turiko turavuga ivyerekeye ingene uwizera akwiye kugira utumenyere ndangamutima tumufasha gukura mu kwizera ku giti ciwe. Uno munsi tugiye gushimikira kuvuga utumenyere ndangamutima umuntu yomenyereza ubuzima bw'abagize umuryango kugira ngo abagize umuryango bakure mu kwizera. Mu vy'ukuri kino twasomye kitubwira ivyo nyene, kitubwira ivyerekeye umuryango mugabo n'ingene uruhara rw'abavyeyi mu kurera abana babo. Sinzi muri kino gisomwa ndagomba mudufashe kuvumbura ukuri mu vyerekeye kurera abana nk'abavyeyi kubona ubutunzi muri kino gisomwa. Ninde mu vy'ukuri tubona muri kino gisomwa ajijwe gushira mu bana urufatiro rwo kwizera ubwa mbere mu muryango? Dusome kino gisomwa. Murakoze. Twisunze iki gisomwa turabona yuko ujejwe gushira urufatiro rwo kwizera mu bana ni serugo, ni se w'abana. Muri kino gisomwa ku murongo wa 4 niho habitubwiye havuga ngo namwe base ntimugashavuza abana banyu ariko mubarere mubahana mubahanura uko umwami wacu agomba.
biraboneka yuko iki gikorwa cyo kurera gihava kibamwo guhana no guhanura ubikora ndabona ko ijambo ry'Imana ryabwiye basi kandi iki gisomwa biratungurana kuko siko tubimenyereye, ubundi tumenyereye yuko ahubwo base baza mu rugo ahanini baje guhana abantu, ariko mbonye yuko aribo ijambo ry'Imana ritumbera ubwa mbere ko batanga umurongo wo kurera abana, atari ukubarera uko ariho kose. Jewe aya n'amajambo yankoze ko rwose, ahankora ko kusumba ahandi ni aka gace ka nyuma kavuga ibyo bintu ko tubikora uko umwami wacu agomba. Ntibyoroshe kuko ndafise jewe aho nakuriye, kandi nawe uri kuranyumviriza urafise umuryango wakuriyemwo, wewe muvyeyi mu papa, ariko ijambo ryadusavye ngo uko umwami wacu agomba, si uko abiwacu bagomba, si uko abo mu muryango w'iwacu bagomba, ariko ni uko umwami wacu agomba. Reka mbenegejeje ngaho kumbure baranyunganira. Yego cyane, nturi wenyene hano muri studio, ndi kumwe kandi n'umufasha wawe Pascasie. Ndagomba sinzi kino kibazo ninde by'ukuraje cyo gushira mu bana urufatiro rwo kwizera ubwa mbere yamaze kwitubwira ngo banse kandi kiraboneka muri kino gisomwa, ariko sinzi ko haraco wokongera ko mu vyashikirije. Murakoze. Byukuri ndabivuga kugira ngo nshimangire nshigikira ibyo yashikirije, nubwo tumenyereye tubizi ko serugo ariwe kenshi ataronka umwanya w'abana, tubimenyereye ko kenshi ba serugo bibagora kuronka umwanya w'abana. Bibiri yivuga ko ari serugo se w'abana ariwe niwe bibiri yitunze urutoki. Ariko nubwo biruko abavyeyi natwe abamama ntitwosha ducira agati mu ginyu, wisunzaye no majambo wahavugira uti jewe nta ngorane ibizokononekara birakuraba we mu papa. Ariko uruhara rwacu natwe ruri mu kuba turi abafasha babo. Ivy'Imana isaba umushinga ntahe mu rugo turabifisemo uruhara natwe kuko turabafasha babo. Rero by'ukuri indero y'abana ntituyitana abapapa, ahubwo turanabizi yuko nk'abana bakiri bato bobo umwanya munini bawumarana na ba mama babo. Nibo baba hafi, babatunganiriza ibyo babatunganiriza, nibo babahanura no guhana bibaye ngombwa. By'ukuri ico gikorwa umupapa niwe murongozi, ariko umumama kenshi usanga byinshi ari babikora kuko ni washira mu ngiro n'amategeko canke umurongo serugo yatanze. Yego cyane, ati papa ariho atanga umurongo, mugabo uwo murongo yatanze uza gushigikirwa gufashwa na n'umufasoni na inarugo mu rugo. Hano majemo twasomye hari ijambo rivuga guhana. Sinzi nirihe tandukana mu by'ukuri riri hagati yo guhana no gutoza indero nziza. Ano majambo abiri mwadutandukaniza gute canke hariho isano by'ukuri muri ano majambo guhana no gutoza indero nziza? Murakoze. Aya majambo hariho isano riri hagati yo guhana no gutoza indero nziza. Isano rihari nuko guhana ni kimwe mu bigize gutoza indero nziza. Gutoza indero nziza kiragutse, kirimwo kwigisha, gutanga akarorero, guhanura, gutanga umurongo ngenderwako. No kuvuga umuvyeyi atanga umurongo ngenderwako awuha abana, hanyuma harimo guhanura, hanyuma guhana biza kuza igihe umwana umwe canke abana barenze kuri uwo murongo. Hari mu gihe habayemwo guhanura, hanyuma hari igihe biba ngombwa guhana. Kandi ijambo ry'Imana rirabitwemerera, naho muri kino gihe mengo
womengo majambere agomba kubikora ko ariko Bibiliya iratubwira guhana. Igihe umwana yarenze wa murongo Ego. atohereje za nyigisho Ego. agahanwa agakosorwa kugira ngo Ego. agaruke ku murongo mwiza. Ego. Murakoze cyane sinzi mufasha wawe hano Madame Pascasie ico yo kongera ko mu gushimangira kino cyumviro itandukano canke isano riri mu guhana no gutoza indero nziza. Murakoze. Novuga yuko guhana nkuko yabivuze, guhana ni kimwe mu bigize igikorwa cagutse cyo gutoza indero nziza. Nuko gusa rimwe na rimwe dushobora gusamara ntitubone ubwaguke bwo gutoza indero nziza. Hari gihe umuvyeyi ahana mugabo atiyumviriye yuko ikibanza cuko guhana mu gikorwa cyo gutoza indero nziza. Iyo umwana ahanywe umuhanye atabishize mu ntumbero yo kumutoza indero nziza, umwana arahanwa akababara gusa, ariko hari gihe ataco bihindura kuko abarundi barayamaze bati inkoni ishikira igufa nishikira ingeso. Rero nko guhana nko kukubita umwana canke kumuhana ikintu kimubabaza ku mubiri, igihano cyacu cyose mbere gishikira kimubabaza ubwo nyene ahanywe nibica bihindura ingeso zija guhinduka kubera guhana kutagiye konyene, harimo guhanurwa, harimo kwereka umwana ibyari bikwiriye kandi umuntu akabikora mu rukundo. Ntivyoroshe ariko nivy'Imana idusaba. Ego. Hano muri amajambo twasomye hano tubwira ngo namwe base ntimugashavuze abana banyu. Mwibaza ko ari kuki base bagabishwa ngo ntibaratse abana babo, ntibashavuze abana babo? Kubera iki hano Bibiliya igabisha base ati mugabe ntimuratse ntimushavuze abana banyu? Murakoze. Ndavuga icyo ndavyimvira ko niyumvira yuko igituma Bibiliya igabisha base ngo ntibaratse abana babo. Bibiliya twaheruka ya kera ivuga ngo namwe base ntimuratse abana banyu. Iyi turiko turasoma iheruka guhindurwa vuba ivuga ngo ntimushavuze abana banyu. Nuko serugo umupapa ni wafise ububasha, ni wafise ubutware bw'urugo, uburongozi bw'urugo. Rero niwe ashinga amategeko, ni washinga sinavuga amategeko, ni washinga umurongo ngenderwako burugo. Mu gihe rero ukukuraka nibaza ni gikorwa asigikorwa ni ikintu kibera mu mutima, mu bigumbagumba by'umuntu by'umwana, bikamutuntuza bigahava bimutera ubugarariji bwo kutumvira ya wa murongo ngenderwako, aho kumvira umurongo ngenderwako umuvyeyi yatanze, ahubwo umwana akadugamo. Murabibona mwese n'abakuze si kubana gusa, iyo habaye amategeko arenze canke habaye ukurengegwa uguhohotegwa, aho kumvira ahubwo hava habamwo ukugarariza. Rero Bibiliya iratugabisha nk'abagabo bene wacu, bagenzi banje ba papa. Bibiliya iratugabisha muri ubwo bubasha Imana yaduhaye bwo kutwara urugo, kuba barongoza bashefu b'urugo. Ntidukorere ngaho gusa ngo dohave tutabikoze mu rukundo, dohava dutera ahubwo kwa abana abo twagomba ko batwumvira, ko batugarariza, bagakuza ahubwo bakavimba umutima, bakagarariza. Rero Imana igabisha base kuko ari bo bafise ubwo bubasha mu muryango. Niko nibaza. Sinzi hano Madame Pascasie ico mwoshikiriza kuri kino kibazo by'ukuri kuki base bagabishwa ngo ntibaratse abana babo? Mu by'ukuri uko mumaze kubivuga, aba baserugo nibo batware. Serugo niwe mutware mu rugo rwiwe. Nibaza yuko igituma Bibiliya itumbera ivuga abapapa ikababwira rino jambo nuko murazi yuko mu muryango n'amategeko ashingwa mu muryango
ego umumama n'umupapa barabivugana mu rugo rw'abubakanye bumvikana barabivugana n'umurongo baha abana barawuvugana ariko naho umumama yotanga amategeko akavuga ati ibintu biteza kumera gutya mu gihe papa atabishigikiye atavuzemo nawe ngo bamenye ko iyo tegeko ryavuye mu burongozi bukuru hari igihe batavyumvira kuko barazi umutegetsi mukuru rero umuvyeyi umupapa mu bisanzwe ku mwana ni nkaho ari umukuru w'igihugu kuko ku mwana ari mu rugo akiri muto igihugu ciwe kigarukiraho nyene mu muryango two kwiyumvira rero nko muri yo twiyumvire igicapo c'igihugu n'umukuru w'igihugu niwe mwami muri ubwo bwami butoye bwo mu muryango iyumvire rero umwana yoba yumva yuko mu bwami arimwo umwami amuhohoteye ageramiwe aca agira umutima ukomantaye akagira umutima mubi akanashaka nibyo bindi n'abana bashaka guta imiryango yabo baranomoka birashika iyo bibaye nabi gose umwana akomoka canke niyo bidashitse hiyo aramera nabi bikamukora ko bigahindura inyifato yiyo kagira inyifato mbi harimo ubugumutsi n'ibindi byinshi bishobora kubagaragara ko iyo bakuze rero vy'ukuri nuko serugo niwe mwami muri uwo muryango niwe mutegetsi mukuru abana bazi kandi ikintu yobarenganya ko canke yobahohotera ko bibakora ko nk'uko umuntu yohohoterwa mu gihugu n'ugitwara hamwe umuntu ababona ati nta wundi muntu karabaye ubuzima bwanje nyene burahetse rero vy'ukuri baseruga mwebwe mufise kibanza kidasanzwe mu miryango iki kintu kirahabaye gose murabami vy'ukuri nkuko bibiliya ibivuga mu miryango vy'ukuri kubana hoho twe turakuze turafise abandi baturongora badukutazi n'umukuru w'igihugu turakurikiza amategeko y'igihugu abana amategeko bazi nayo umuryango umurongozi bazi umukuru bazi hambaye ni papa mu by'ukuri tuza gusanga nibakuri dasanzwe abavyeyi bahawe n'Imana mu gufasha abana kumvira yego cyane bitagenze neza mu muryango n'abandi n'abaganza ntibazobumvira abana bahora batugirira surprise kumbura bariko baratwumviriza turafise abana batatu umwana mukuru afise imyaka 10 uwa kabiri afise imyaka 8 uwa gatatu afise imyaka 5 n'igice umukuru n'umuhungu n'uwa kabiri n'umukobwa uwa gatatu n'umuhungu rimwe barabatugirira utuntu bakadutega dutashe jewe iyo banyugururiye muri portail haraho bangiriye utuntu bakangiriye amasarudi ngo kaze mwami batwenga babikina rimwe rero hoho badusasiye tapi rouge mutaje musanga dusanga bayishashe imbere y'umuryango w'inzu ne bakoresheje babaye harabumbuye bakoresha akantu k'agasikafu nambara gatukura igisikafu nambara mwizosi hakanye bagisasa bakigira tapi rouge bashizeho n'amashugwe bashaka tubwira ko ducaho ngo c'est pour le roi mwami n'umwami kazi byukuri barabibamwe nyene rero biraboneka tutakoze igikorwa cacu neza ntibazokumbira n'abandi baganza kuko uganza wa mbere bazi mu rugo mu buzima bwabo ni serugo mane bidufashe yego cyane gose murakoze nibiki futane ngaho nibiki biri mu kubaha abavyeyi hana abana basaba ngo baha abavyeyi babo muvuze kuri nibiki biri mu kubaha abavyeyi hama futane isano irihe mu kurambira kw'isi hano muri mirongo barabivugamwe gose hari isano iri hagati mu kubaha abavyeyi no kurambira kw'isi by'ukuri ego cyane murongo wa gatatu tuvuga ngo kugira ngo uronke amahoro urambire kw'isi turazi ko ibituma umuntu ava kw'isi ari byinshi ariko rino jambo ry'Imana ntirivuga ubusa jewe nibaza yuko ari isano riri hagati yo kubaha abavyeyi no kurambira kw'isi rihagaze
mu gikorwa abavyeyi bahawe Imana yaduhaye ko ari twebwe yajeje abana abana bose n'ab'Imana twese turi abana b'Imana mugihe iyo tumaze kuba abavyeyi Imana iba yatujeje abo bana bayo bakiri bato Imana iba yabashize munsi y'uburongozi bwacu nitwe tuyibereye ivyariho muri uwo muryango. Abo bavyeyi rero murabizi yuko abavyeyi iminsi yose abavyeyi bose muri ko muradukurikira murazi yuko tuhazi twese tuba dufise igicapo kanaka ivyifuzo vy'akazoza keza k'abana bacu cyane bose ivyo dukorera abana bacu twigoro twose ni mu ntumbero y'akazoza tubifuriza ingene twifuza ko bamera ingene twifuza ko babaho ubuzima bwiza tubifuriza indero yose tubaha mu kubatoza indero nziza ni kugira ngo bashobore gushika hahandi tubifuriza iyo umwana rero ananiwe kubaha abavyeyi biwe ntabumvire abahushije ya ntumbero abavyeyi bariko baramujanako kandi ayihushije kenshi ivyinshi mu byo tubabuza binatuma tubahana rimwe na rimwe biba ari ibintu tuzi ko byo bagirira nabi byo sambura ubuzima bwabo harimo n'ivyica ndashobora gutanga akaroro gatoya ku ishure iyo umuntu turazi ko twese abaciye mu ishure tukiri batoya abavyeyi baturungitse mu ishure tutatahura vy'ukuri gituma nibaza ko abenshi barinda baheza amashuri mato bakora kubw'abavyeyi babo kwiga kuvyuka igitondo uko bukeye bakuvyura ubuhoho batangura kare cyane nk'abo mu bisagara kuva muri maternelle akiri ngira ngo akicutse akaja ku ishure umwana atubaha abavyeyi atumvira abavyeyi aragira igihe akumva biramushavuje ntiyumva igituma aguma muri uwo muruho akabivamo bamwe barabivamo bikagaragara abandi bagahenda abavyeyi murabizi ibyo bita école buissonnière akava muhira yambaye uniforme ngo aragiye ntaje ku ishure akaja ahantu kurindira abandi basohotse agataha muhira aja kugera aho yo atahura ko ishure kari yari kuneza yiwe yari kurondera akazoza kiwe amaze gukura yaratakaje igihe natwe nibaza ko abaciye mu ishure twese tubizi wagera ku benshi agera kubona yaja wagira ivyifuzo indoto kanaka uri kuri isonono ugeze muri mashure yisumbuye umuvyeyi ntabagisunika araza hanura afasha mugabo wewe nawe umaze kugira intumbero umaze kwifuza uti nifuza kumera gutya nifuza gukora ibintu nifuza kwiga amashuri ameze uko ariko hahandi umwana gikora ibintu atumva igituma umwana atungwa nuko yumvira abavyeyi umwana atumvira abavyeyi rero ahusha intumbera abavyeyi bariko baramujanamwo kandi muri ivyo bimubuza kenshi bimubuza kuronka ubuzima abavyeyi bamwifuriza kandi abavyeyi baringaho mu gishingo c'Imana abavyeyi n'abakozi b'Imana bo babazi Imana canke batayizi abavyeyi n'abakozi b'Imana mu buzima bw'abana babo nibo nyene yabaragije iyumvire rero tuvuga nk'umuntu yobaragiye intama yazi hawe ngo aziragire yahakagira intama yanka intungwa yanka kuba kumvira umwongere igatoroka idahuye n'abasuma amasanganya yogera ni menshi cyane abantu barayikorako abasuma baca bayikorako urakoze gose birashoboka yuko ufatiye ikiganiro hagati mumenyeshe ko turi mu kiganiro ingingo z'urufatiro mu kwizera tukaba tuko turavuga ivyerekeye ingene twoteza imbere utumenyere dufasha abagize umuryango mu gukura mu kwizera nkaba ndi kumwe n'abatumire Hermes n'umufasha wiwe Pascasie bariko badufasha gutahura ingene twoshikara gukuza utumenyere mu miryango yacu nagoma ndababaze nk'umugabo n'umugore ni gute vy'ukuri mwotudondorera utumenyere ndangamutima tw'ubuzima bw'umuryango wanyu mwebwe ico kibazo nticoroshe kuko igituma mvuga nticoroshe niyumvira yuko imiryango yose iratandukanye uko itanga umurongo genderwa ko mu rugo
Bon, ko watubajije nyene dutumbereye reka ndacishure gutya. Jewe mu kintu hariho ibintu nabonye nkoramutima nk'umugabo kandi ndagomba mbwire abagabo bapapa bene wacu bagenzanje tudakwiye kuburira umwanya. hariho imyanya itatu umuntu adakwiye kubura. Ni umwe ni umwanya w'Imana. Mu masaha 28 sinkwiye kubura umwanya w'Imana. Mu masaha 28 sinkwiye kubura umwanya w'Imana. Sinkwiye kubura umwanya w'umugore wanje ku giti ciwe, kandi sinkwiye kubura umwanya w'abana banje. Ivyo no nakamenyere ndangamutima mu muryango wanje, mu buzima bwanje. Ndihata hagati y'ibindi byose nkora, simbura umwanya w'Imana, simbura umwanya w'umugore wanje, twe nawe simbura umwanya w'abana banje. Kuko nsimbiye ku ca gatatu, muri uwo mwanya w'abana niwo mwanya niho ndonkera umwanya wo kumviriza akari ku mutima wabo, niho ndonkera umwanya wo kumenya ivyo biyumvira, nkama nanje nkaza kuronka akaryo ko kubahanura, kubaha umurongo aho ngo bigende neza mu byo bambwiye. Ndavuga naho umuntu yoba atafise wopfa umunanirwa kwigisha, mugabo ukabiba hanyuma ukahanura ugatanga umwanya. Ndafise ukuntu mpora ndabigenza. Ndafise umwana babwiye ko umwana mukuru n'umuhungu afise imyaka 10, ndagerageza basi rimwe mu kwezi vyanse gose nkarondera umwanya tuja kunyonga ikinga. Muri kumwe nawe naraguze ikinga, nawe ndamugurira ikinga kugira ngo ndamuronka akanya kadasanzwe. Tugenda ahantu tukanyonga ikinga tukaruha, hanyuma tukicara tugatera inkuru. Akantera inkuru hariho ibintu murasangazi ntarinzi ko yobazi. Nubimenya gute none ntamuhaye akanya? Twani tumwe mu tumenyere. Yego cyane, murakoze kose. Hano Hermes Pascasie, sinzi ko cyo kongera ko muvyerekeye mu kutudondora tumenyere ndangamutima tw'ubuzima tw'umuryango wanyu. Mu bisanzwe ico ni ibintu byagutse gose. Sinzi ko twahava dushobora kutuvuga twose kuko n'ubuzima bwa misi yose. Ariko reka no mvuge bimwe mu bijanye no kugira ngo abana bakurire mu kwizera. Turagerageza kubakundisha Imana nkuko papa wabo yariko arabivuga. Ubwa mbere ikintu ca mbere kugira ngo abana tubakundisha Imana nuko ubwacu tuyikunda kandi bakabitubonamo. Ntitubabwira gusenga gusa, ariko barazi dusenga, baratubona dusenga. Hari naho batubona tuko turasenga twenyene, barazi ko dukunda Imana kandi dukunda gusenga. Hari aho aza akagusanga ahantu uri kurasenga akakugundura aho uri kurasengera, barabizi ko dukunda Imana kandi dukunda gusenga. Rero nabo turabaha umwanya tugasengana nabo. Ku mugoroba igihe cyose turagira umwanya wo gusengana nabo, tukanababwira ijambo ry'Imana. Tugerageza kubakundisha Imana mu kubereka akarorero no mu kubaganiriza ivy'Imana. Tukabasomera Bibiliya, tukababwira ibyo, tukabigisha inyigisho ziva muri Bibiliya, tugerageza kwisunga uko bangana byo bashobora kwakira. Ariko ivyo murabigerageza nko ku munsi mukabishobora. Musintegura imeze gute? Ni ikintu kitoroshe, ariko by'ukuri kuko ari twabyihaye nk'akarangamutima. Turabigerageza kandi birashoboka. Umwanya uyuhe igihe mubikora? Twebwe tubikora kumbure hari abashobora kubikora kenshi, twe tubikora ku mugoroba imbere yo kuja kuryama. Hanyuma tukasoma ijambo ry'Imana, tugasangira ijambo ry'Imana, tugasengera hamwe, kandi by'ukuri baravyakira bakabifata. Gihe kimwe muko namenye ko ako kamenyereba kabagiyemwo,
haraheze ngira nk'imyaka 2 umugoroba umwe ninjiye mu nzu mvuye mu gikoni bari muri salon bonyene bariko barakina baganira tutazi ibyo barimwo hanyuma papa wabo ntiyari muri salon nanje sinari muri salon ari mu gikoni hanyuma ninjiye ku mugoroba nsanga hari ibintu bapanze mu ntebe nsanga bipanze ukuntu shitse barakanguka baratwenga nivyo murimwo nibiki baca barambwira bari bafashe utukinisho twabo ibyo bikinisho by'abana utununuse udupupe bari bapanze nk'udushika 5 canke 7 udupupe tw'abana utubwa twatundi twose abana baba bafise batwita ngo n'abana babo baca baramenyesha bati twebwe aha twari ko turasengesha abana baje cyasanga babakikuje bwana bwabo babwicaritse mu ntebe agahungu kabaye umupapa wa mukobwa ni mama w'abana afise bibiliya none muri ko mukuru ngo hango nariko ndabasomera bibiliya ngo duce dusenga baje kuryama byarankoze ku mutima kandi naratewe intege ndabona ko ari umuco wamaze kubajamwo nguma nsaba Imana ni bize bikurire muri bo nibakura ico gicapo c'umuryango ingene usengera hamwe ingene nibaronka abana baze basengesha uko yego cyane igihe mwavuga mutubwira muti mu byukuri mu byerekeye guhindira abana nziza birasaba inyigisho kandi birasaba no kuhabera akaroro keza kubera abana biga mu byo babona mu nyifato babona ko bari imbere yawe murakoze cyane ngibaza ko ari nk'umuvyeyi byo musabya kwiha indero gute mu kugendera mu Utumenyere kugira abikore neza bimusaba akigoro ikiguzi sakigoro me nikiguzi kandi ico kiguzi nico dutinya kenshi umupapa senaka abonye yatanze irasiyo yaguriye abana byo bakeneye byo kuja kwishure yatanze bikwiye kwibaza ati hajeje ariko uyu mwanya wo kubahwa umwanya bibusaba ikiguzi senaka kuko bimutwara umwanya ari gukora ibindi mbere abenshi kwicarana n'abana bariko bagira utubetizi utuntu ndatwite gute ibintu by'abana nyene atari iby'abapapa atari iby'abakuze urumva ko bimusaba ikiguzi kuba nk'abana akicarana nabo rero biragusaba gutanga umwanya ukamenya ko nka kumwe udacegwa ku kazi canke ku kintu kikuzanira inyungu amenya ko uwo mwanya udakwiye guhara ko kubaha rero birasaba ikiguzi yego cyane Madame Pascasie inshuti zogira uruhara mukomeze tumenyere inshuti z'umuryango kanaka ego barashobora kubikomeza canke bakanabisambura bivana iyo umuryango wagutse uretse uwo muryango wo mu nzu inshuti iyo ari abantu bubaha Imana ari abantu bizera nabo baraterera kuko umwana aragendera mu muryango baragenda arabashitsi yargiye bariko barisununura bagenda no kurara kwa inarume kwa se wabo kwa inasenge iyo ari abantu bizera nabo bakasanga nabo babigenderamwo bagasanga bene wabo bavyara babo babigenderamwo birabatera intege nkuko mu gihe basanzemwe ingeso mbi bashobora kuzandura yego cyane umuryango wagutse nawe urafise uruhara yego cyane ndagukengurukire inshuti mugenzi wari kwadukurikirana ariko cyane nkengurukira abatumire bacu bitanze bakatwitaba kugira ngo baze kuremesha kino kiganiro ndagukengurukire Hermes Murakoze nizera ko n'ikindi gitagutumiye uzotwitaba ego nzobitaba murakoze cyane ndagukengurukire gose Pascasie ko twitavye murakoze cyane nawe n'ikindi gihe naza ko mudotaba twatumiye nitworeka murakoze cyane nizigira ko wafashijwe n'ibitari bike muri kino kiganiro cuno munsi ariko ngusaba gose ko wo kwigira imigabo yo gushira mu ngiro ivy'Imana irikira gutahuza muri kino cigwa catubwira ingene umuntu akwiye guteza imbere utumenyere ndangamutima twofasha uwogize umuryango wese gukura mu kwizera kwiwe kumbure urashobora kwandika utumenyere ndangamutima
tw'umuryango n'umwanya wo kwisunga kugira ngo ubibemwo nk'uko bano bavukanyi bariko baratuyagira urutonde bagira bw'ikiyago n'abana, kubasengesha, kubarongorera mw'ishengero, kubasomera ijambo ry'Imana, gukina udukino dutuma abana bamererwa neza bakaganira vyoroshe n'ibindi vyinshi, ariko uko ukamenya ko abana bakeneye kuregwa. Ndagutumire mu kiganiro kizokurikira, ariko nyamba hari ico wobaza canke wokunganira urashobora kutwandikira ku nimero 71 amajana 551 amajana 986 canke 61 amajana 551 amajana 986. Uhoraho aguha umugisha. Kiganiro ingingo z'urufatiro mu kwizera ni kiganiro gitegurwa na Antioch Foundation mu mugambi wayo wo gukomeza amashengero biciye mu gukomeza bizera no guteza imbere uburongozi bwiza Eco d'Antioch. Ico kiganiro kigizwe n'urukurikirane rw'ibiyago vyisunze Bibiliya ku bibazo bitandukanye abantu bakunda kwibaza bijanye no kwizera hamwe n'ubuzima rukristo.